Ньургун Боотур ырааҕынан сырдаан кэлэн аһаата-сиэтэ. Ити кэмҥэ Сабыйа баайа хотун өссө биир көрдьүүлээҕи эттэ: «Дьэ, Ньургун Боотур, биһигиттэн илин диэки бардахха, ыал олорор, ол дьон үчүгэй өкүүдээх куо кыыстарын биһиги уолбуттун Күн дьииринээ бухатыыр кэргэн кэпсэтэ барбыта да табыллабата. Кыыстарын адьарай аттааҕа уот уһутаакы бухатыыр уоран баран хаалбыт. Ол кыыһы быһыы биһиги уолбут барбыта да төннүбэтэ, сурахтыын сүттэ. Кинилэри быыһыы Орто дойду, Үөһээ дойду дуулаҕа бухатыырдара барбыттара да сурахтыын сүттүлэр. Онон эрэлбит эн эрэ хааллын, оҕолорбутун быыһаатаххына эн эрэ быыһаа. Ньургун Боотур ити курдук сорудах ылан айыы дьонун быһыы ыраах айаҥҥа туруммута үһү. Эмиэ уон эм буолла, сайын кэлбитин самыырынан билэн, кыһын кэлбитин хаарынан билэн, айаннаан истэ. Кэмниэ кэнэҕэс орто дойду уонна аллараа дойду тиксиһэр сирдэригэр тиийдэ. Арай көрбүтэ биир кыталык кини көрбүтүнэн көтөн кыырайан иһэр эбит. Кыталык кэлэн бухатыыр тааһар түһэн баран Айыы умсуутута хааҥҥа кубулуйан хаалла, айыы умсуурутар. Дьэ, оҕом, ыарахан суордахха баран иһэҕин, тыыннаах тоҥуннаххына, айыы дьонун бухатыырын быыһаатаххына эн эрэ быыһыаҥ. Эйиэхэ айыы далбарку аптаах кымньыытын аҕаллым. Бу кымньыы баҕардаххына батыйа да буолуо, баҕардаххына куйах да буолуо. Кымньыыгын кытаатан сүтэрбэккэ тутун, чэ уонна ыксаатаххына ыҥыраар, ыраах да буолларбын чугаһыам, үөһээ да буолларбын намтыам Дьураа хара ат салгыы айаннаан, муус байҕал кытыытыгар тиийэн кэллилэр. Ат сахалыы саҥарда, киһилии кэпсээтэ: «Анньаа, анньаа, иччилээтэр иччим, байҕал ортотугар баар таас хайаҕа уот уһутаакы олорор, ол хайаҕа тиийэн түһүөм, чэ, сэрэн сэрбэн» Биһиги киһибит кулгааҕын тыаһа куһугуруу түстэ, байҕал ортотунааҕы таас хайа үрдүгэр харас гына түстэ. Ньургун Боотур өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, от-мас диэн төрүкү сыстыбатах сымара хара тааһынан көрбүт дойду эбит. Барбатах балык миинин курдук бадыа-бүдүө халлааннаах Ньургун Боотур атыттан ыстанан түстэ, ата халлаан диэки көтөн сиэлэ кутуруга субуруйа турда. Ньургун Боотур төттөрү-таары хаама-хаама ырыа ыллыы сырытта. Ньургун Боотур ырыата маннык буолбут: Дьон айаан, уоруйаҕынан эрэ аатырбыт уот уутаакы бахатыыр, ыраах буоларгын чугуһаа, суох буоларгын баар буол, уорбуккун табаабыккын иэстээн тиийэн кэлин. Инньэ диэтик кытта хантан да кэлбит харахтаабыкка хаалан, уот уутаакы уот садаҕа моҕой буолан кубулуна сылдьар эбит, уот уутаакы саҥалаах буолла. Бу туох аттаах кыыллаах тыллаах бухатыыра кэлбитэй, чэ искин-үөскүн илбитэрим кэллэ, мөхсөн даҕаны тугу да туһаныам суоҕа, биһиги киһибит хаһыатыы түһэн баран тыллан чиччигинээтэ, чэ охсуһук киэнэ омуннааҕа буолла Но!